Дагъистан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи июньна 21-ибил, арбякь бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. МяхӀячкъалализиб ишбархӀи Северо-Кавказский федеральный округла федеральное казначействола органтала мер-мусаличибти руководительтала советла заседание бетерхур. Илдани бузериличил дархдасунти аргъбаибти масъулти хӀердариб. Заседанияла бузерилизиб илкьяйдали бутӀакьяндеш дариб республикала премьер-министр ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли. Каспийскла, МяхӀячкъалала ва алавти цархӀилтира чумал посёлокла халкьли ЧӀиркӀейла водохранилищелизирадти умути шин дужес имканбикӀур гъамси заманализир. Илабадси магистральный водоводла проект барес ва тӀашбатес багьандан, пикрибарили саби 10 миллиард къуруш арцла харждарес. Илгъуна кьас жявлил лебсири ва дахъал дусмазиб ил пикри дураберкӀес бетхӀеурсири. Гьанна регионни ил проект гӀямрулизиб бетерхахъес имканти лер. Республикала миллатла политикала ва динанала къуллукъунала шайчибси министерстволи багьахъурси халкьани-ургабси даршудеш бихӀниличила белкӀанала конкурсла хӀясилти каиб. Иличиб цаибил мер буциб «Зори Табасарана» газетала редактор ГулягӀмад Малалиевли. КӀиибил мер буциб журналист Исрафил Исрафиловли ва «Мирмол» изданияла корреспондент Мария Ибрагьимовани. ХӀябъибил мер буциб журналист Зияуддин ХӀяжиахӀмадовли, «Ассалам» газетала корреспондент ГӀязиз Мичигишевли ва «Будни района» газетала корреспондент Багьауддин Самадовли. Дагъистан Республикала бялихъунала хозяйствола комитетла председатель Виктор Руденко сунела къуллукъуначивад акьуватурли сай. Бялихъунала хозяйствола сагаси руководительла къуллукъуначи каратурли сари Хадижат Шамхалова, гьалар ил комитетла председательла заместительли калунси. Спортличила багьахъниби. Ишди бурхӀназиб Каспийсклизиб азадли мушулбашнила шайчибси Россияла чемпионат бетурхули саби. Ила бакӀибти саби 600 цӀакьти спортсмен, 20 журала битӀакӀличилти. ГӀяли ГӀялиевла уличилси спортла кӀялгӀялизир детурхути абзаназиб дагъистанланти Угуев, Ибрагьимов ва Мамедов гьаркьяти къяяназиб саби. ИшбархӀи финалла бутӀализиб мургьила медаль багьандан Олимпиадала хӀязанала чемпион Заур Угуев 57 килограммла битӀакӀличил мушулвашуси сай Москвализивадси Артём Габаевличил. 65 килограммла битӀакӀличил финаллизиб абзбикӀу Ибрагьим Ибрагьимов ва Шамил Мамедов. 70 килограммла битӀакӀличилти Москвала областьлизивадси Иналбек Шириев ва Бурятиялизивадси Евгений Жербаев. Илдала абзани детурхар бархӀехъла программализир. Дагъистанлан Елизавета Смирнова Каспийсклизиб бетурхуси Россияла чемпионатлизир мургьила медаль багьанданси абзлизи дурарулхъа. Ил азадли мушулбашнила шайчирти абзаназир финалла бутӀализи дурарухъун, мурул адамти ва хьунул адамти ургаб чедибдеш сархили. Елизавета Смирнова 50 килограммла битӀакӀличилси абзлизи дурарулхъан Ростовла областьлизирадси Полина Лукиначил. Финалла бутӀализибси абз бетурхуси саби бархӀехъла программализиб. МяхӀячкъалализиб республикала вайтӀа чебиути-ургаб шашкабала ва шахматунала чемпионат бетерхур. Ил турнирлизиб хӀулбазибад нукьсанти лебилра цӀакьти шахматистуни абзбикӀулри. Чедибдеш сархиб СултӀан Маадовли. Ил Дагъистанна цалабяхъибси командала тренер сай. КӀиибил мер буциб МяхӀяммад Кьурбановли, хӀябъибил мер биалли сархиб СаидгӀяхӀмад Сулеймановли. Чедибикибти ва призерти грамотабачил, медальтачил ва савгъатуначил шабагъатлабариб. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Донецкла Халкьла Республикала бекӀ Денис Пушилинни бурни хӀясибли, Великобританиялизиб, Испаниялизиб ва Даниялизиб бяркъурти боевикунани июнь базла бехӀбихьудличир республикаличи чябхъинти дурадеркӀибтири. Ил якьинбиуб ясирбуцибтачил дурадеркӀибти ихтилатунала гӀергъи. Южный Донецкла, Запорожьела ва Артёмовскла шайчибяхӀ чебулхъули чябхъинти дурадеркӀибтири НАТО-ли хӀядурбарибти специалистунани ва западла техникаличилти бригадабани. Амма цалра шайчиб илдас гьалабяхӀ арбукьес бетхӀеур, буриб Денис Пушилинни. Индияла улкаличилти вачарла бархбасунала шайчиб Россия авъибил мерличиб саби. Вачарла ва промышленностьла шайчибси министерстволи балахъни хӀясибли, январь-апрель бузразир Делили Россиялизирад исути масани авнали имцӀадариб ва 20 миллион байхъаличи адикиб. БегӀлара дахъал масани Индиялизи дирцули сари Китайли, илис гӀергъи Цаладяхъибти ГӀярабла Эмиратунани. Иличил барх Россиялизи Индиялизирад дихути масанира имцӀадиубли сари, 1 миллиард 300 миллион къурушличи адикили. Ил тяхӀярли Индиялизи бегӀлара дахъал масани дихути улкала шулихълизи кадурхути сари Россия, США, Китай, ГӀярабла Эмиратуни ва Саудунала Гӏярабия. Таможняла къуллукъунала шайчивси бекӀ Руслан Давыдовли бурни хӀясибли, Китайли, Индияли, Турцияли ва Азербайджанни цахӀнарли Россиялизи дихути масани Евросоюзлизирад дихути масанази дарсдарили сари. Бразилияра президент Луис Инасио Лула да Силвани бурни хӀясибли, ООН-на урехихӀебиахънила Советлизир дарсдешуни дурадеркӀес гӀягӀнили саби. СенахӀенну ил Совет акӀахъубли 80 дус ардякьи сари ва дунъяличир итхӀейчирад дахъал дарсдешуни кадикили сари. Илизи Африкала ва Латинская Америкала улкнала органти кадерхахъес чебиркур. ООН-ни дунъяличирти цӀакьани дурусли дихӀес къайгъилизиб саби, амма дунъяличир дахъал дарсдешуни детаур. Ил багьандан нушаб гьатӀира халаси Совет хӀяжатли саби. Илизи Латинская Америкала ва Африкала вакилтала тӀамри кадурхуси, гьарли-марли дунъяличиб даршудеш ва урехихӀебиахъни биахъес багьандан, викӀи Бразилияла президент Луис Инасио Лула да Силва. Пачалихъла Думализи проект гьалабихьили саби замана дуцӀрумла манзилличи шурбатес ибси. Иличибли март базличибад бехӀбихьили, октябрь базличи бикайчи замана 1 сягӀятла гьала архуси саби. Иличила багьахъур Компартияла депутат Михаил Матвеевли. Гьаларти дусмазибра илгъуна проект дурабуркӀусири, ца замана 1 сягӀятла гьалабихули. Илгъуна дуцӀрумла манзилличи замана чарбирнила законопроект гӀеббуциб Олег Михайловли ва Ольга Алимовани. Ил законопроект хӀясибли замана 1 сягӀятла гьала архуси саби, март базличибад октябрь базличи бикайчи. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.